Ég tel að það sé mjög brýnt að við náum að tengja betur saman menntastefnu þjóðarinnar og efnahagsstefnu. Hvers vegna? Jú, vegna þess að við viljum auðvitað að menntakerfið geti undirbúið unga fólkið okkar, að það sé vel undirbúið þegar það stíga sem fyrstu skref í atvinnulífinu. Og þess vegna þarf menntakerfið að fylgjast mjög vel með því sem er að gerast í atvinnuþróun landsins. Og til þess að þetta samspil verði öflugt, þá þarf að mynda ákveðna svona þekkingabrú frá háskólasamfélaginu yfir í atvinnulífið og svo frá atvinnulífinu yfir í háskólasamfélagið. Og ég vil ekki sérstaklega mikla áherslu á mikilvægi þá rannsókna og þróunarvinnu vegna þess að úr því skapast oft mjög góð störf og áhugaverð störf sem mjög margir vilja vinna að. Og þess vegna hef ég mjög mikla trú á því að þeir auknu fjármunir sem við erum að setja inn í háskólastigið, að þeir munu skila sér margfalt tilbaka til samfélagsins.